Sanibonani molweni ndanamkela kwesaseTV ngesiXhosa. Ukwenzo ke guys uhleli noVusi unalansini nje ingacacanga like lanto ivele iziphumele. Iyabuza kwami baye kwenzeka ntoni bese sitsho into bayakhontwa. Atomnye no I know. Umuntu angenza loo nto ikhole into imtyayo thetha kwenzeka natsho kwamba angusibongile. Othuke uVusi sithi hayi no andiyilindelanga into kusibongile angadenze loo nto. Besithomnye ke ewe ke nguye but ayinguye as such ndim naye sobayi-two sine-differences nje zethu sobabini. Abe sesithi kuVusi ke enye into ke understand uba i-long distance iyazitshintsha izinto. Okwesibini wena Kwenzo usuka kwi-divorce. Okwesithathu nantsi nekhampani ngapha ijongene nawe kwelinye icala kanti uSibongile yena si-student nje. So and ethi yonke ke le nto iyazitshintsha izinto because kwenza besithi yena no nto ayitshintshi into kaloku into yoba mna ndiyaphangela okanye ndiyidivorce okusala uSibongile ngowam. Athi kuVusi no loo nto iyazitshintsha ke izinto ngoba uSibongile yena uzama ikusasa lakhe and usaqala phantsi zange wayenza yonke le nto. Nawe uzama ukulungisa ubomi bakho after yonke into eyenzekileyo. So nina nobayi-two anifani. Bathe ke besancokola ke kwafika uThabile ke guys seyinto ke eyonwabe kakhulu ethi nje uvuke kwicala elimnandi lebhedi. So nje uyiloo nto and unguthashi ke uthi uzonika noKwenzo ke into yoba i-swimming aid yakhe ethi be-impressed kakhulu ngendlela ye-performance yakhe yayisolo. Uzomnika ibhegi but ulapha ke guys uyamphathaphatha xa ethetha akathethi nje ikwenza uyambamba and uVusi like confused nje engazi uba hayibo kwenzeka ntoni kanti kutheni. So uthe ka sophuma ku-sisters ke wabe sesitsho ke uVusi uba hayibo performance ethani sasimemi xa nisenza into zee-performances. UKwenzo ke guys into emayamayazayo ngoba akazi uba makathini cause intombi ilapha. So le ntombazana lena ithunyiwe guys kwi-mission ngola antile lo othe hamba wena bowuzifaka kuKwenzo. Kwale nto ivele iqondane kanje into yoba naye kuthiwe indoda yakhe iyamlandela une-ex nalo une-ex. Kutheni? Wayebekelwe ngala mini ebhadini but ke sisazoyibona kakuhle. uSibongile esikolweni une-stress uvakala elila ke kungene iboss yamatshitshi ke imbuzo uba kwenzekani ke usisi uthi ukhalela uzama ke angamaziyo uba uyephi and uthi une-worry because ke lokubona izolo bobayi-two nozama bebexabene. So akamazi ke ngoba konje besisithi intombi no hayi bendimbonile manje uzama sothi ukhalela into kazama apha. So besemxelela ke into yoba wena yena kugela ungomnye wee-big sisters ke banceda abafundi ngento ehlanganise ne-emotional support. Ethi ke abanye bade babe zii-dropouts ngenxa yokungafumani i-support. So uthi ke nawe ke uzoba ngamnye wabantu and asifuni into yoba ufana nabo bantu. Uthe uSibongile ke yena kuyamazi uba uyamthanda noKwenzo wabesesithetha ngento uyayazi nefamily yakhe. Abesisithi uSibongile hayi uKwenzo ke yena kuya-understand impilo endiyiphilayo. Besomnye no kodwa kusalayo mna nami ndandikhe nakuyo i-long distance relationship and ke ngoku njeba nawe ku-long distance relationship again uKwenzo umdala so soze zingabi zikhona ii-challenges anifani nobayi-two impilo yenu nobayi-two ayifani. So besithi nakuweni bajonge wena into yoba xa ubuya esikolweni uzubuya uphethe something what if ke uyabona into yoba kukho into eme endleleni yakho zama ukuyisusa kwangoku. Abesesithi yabo uthetha into yoba uKwenzo unoba naye ume endleleni yam wathi laa ntombazana ewe if ubona ingathi uKwenzo ume endleleni yakho msuse sizojongana nengomso lakho nawe. Sibongile ke uthe noko ibuhlungu le into oyitshoyo ugela uthe ayikho ngawe le nto ingaye. So uKwenzo kuyabonakala ke ese-ofisini eqoqa into zakhe caba ke uyagoduka ke. Kuye kwafika uThabile ke esithi mamela ndithenge i-perfume ngoku ndidinga umntu oyindoda ozotsho uba uyiva kanjani. Watsho embamba ke guys evele wamtsala nje uKwenzo umsondeza emabilini. Iintloni kuKwenzo guys. Ugirl umfuna apha kuye uthethe uKwenzo uyahamba wabesithi ugirl no ndicela usoske ungenele i-competition ene-awards phakathi. Waba ngathi uKwenzo no mna ndingumntu we-competition wathi omnye ndikhona kaloku ndiza kuncedisa kuyo yonke into oza kwenzisa ngokwam. So imcenge wade wancama wavuma ke guys uKwenzo into kuzoyenza ke loo nto nele ntombazana. Kwelinye icala guys kulo Sibongile khona isikhova esibonwayo eyadini uvuma kangathi asibone besibonwe nguSangweni.
kodwa mhlawumbe usivuma uthe ehleli weva inokho emnyango xa iyovula khomntu. After that wabe sesiva isikhova esikhalayo eyadini. So uthe xa esiya ke kusamkeva inkleni xa efikela khona wafikela khona uNtombela ebhizi esithi kwaMbambo kuyathakathwa khona izikhova. Uthe sothukele uSamke wabengena uMbambo wabe uMbambo ikhomba kuye esithi nguwe Samke uyandithakatha nawe. So uSamke uthe no, mna ngeke ndide ndenze loo nto kuwe noSibongile kum niligugu. Kwenye icala uSibongile udicide ubuyela ke ezintombini zibonakele zicula ke esingayaziyo ukuba i-decision yakhe ithini ngokwenzo. Uhlukene nokwenzo okanye uzawuqhubeka nokwenzo, asikayazi ke leyo. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.